Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, dunsanak kasadonyo, kini Bangkal sadang di makamnyo Nike Ardilla, penyanyi pop Indonesia legendaris. Jadi, Bangkal sangajo ka siko untuak sakalian kapatang ado baralek. Ado baralek anak mamang di Ciamis. Jadi, kebetulan singgah di kuburan Nike Ardilla. Jadi, kito samo-samo mandoakan semoga almarhumah ditempatkan di sisinya, karano Nike Ardilla ko adalah nan mainspirasi Bangkal untuak malagu, pandai manyanyi. Jadi, mudah-mudahan doa terbaik lah untuak almarhumah. Dan juga banyak sekali ucapan-ucapan dari fans-fans Nike Ardilla, buliah kito caliak di sinan. Di siko ado ucapan dari bintang kehidupan yang tak pernah redup. Rest in peace. Terima kasihku untukmu, kaulah inspirasiku. Teh Nike Ardilla. Seberkas sinar. Kiriman dari Emma Lovmin. Sangat banyak. Banyak bana. Namamu hidup sepanjang masa. Iko dari Amin Karmila Jojon. Kami akan selalu mengenang segala yang baik dan senyum tulusmu yang selalu mengembang keluarga sinetron Waris Dua. Sangat banyak. Jadi, Jadi, untuak dunsanak-dunsanak nan nio, nan kangen jo lawakan-lawakan khas Kalek, khas Solok, sasudah ko kito buek di channel Mister Kalek ko. Jadi, kalau ado fans-fans nan dari dunsanak-dunsanak nan dari perantau, perantau Sulik Aia, perantau Padang, perantau Pariaman, perantau Bukittinggi, urang Solok, urang Salunto, urang Sijunjuang, kok taragak jo Mister Kalek, tunggu se Kalek di channel Kalek Official ko. Kito ka lawak-lawak di siko. Ha, kini Kalek samo urang Bandung, namanya si Diki Darmawan. Ha, bahasa Sunda, nak? Bahasa Sunda, bahasa Sunda. Nami abi Diki Darmawan, asal ti Ciamis, Jawa Barat. Namo den Diki Ami, cek Diki. Diki apa? Diki Darmawan. Diki Darmawan, urang Ciamis. Nyo fan Bang Kalek lah nah. Nyo lamo tingga Solok lu. Pandai Suminang. Jadi, lah dunsanak-sanak kasadonyo, kini kito baliak liak.